Diyos, maray na hapon po sa inyo kabo sa mga tugang, pagirumdum po sa mga deboto ni San Judas Tadeo, paglaog sa simbahan, asin pag-atendir kan banal na misa, makiopo ilag sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urong na sa laogan Santa Misa. Mantinuruntan solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po para sa Orasio Imperata. Sa ngarang kanama, pati ng aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtuo mo kan sa mong mapangaipod digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagosan labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkan na sinibabang manatural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong nilang, asin mga matinabang na para surog kan kapong nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamimigay mo kami. sa ngarang kanama pati ng aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Mato ka muna po. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving, kahagadan kan Barakiel family, ni Divine Grace Bitangcor Baldon, ni Mrs. Maria Virginia R. Pusuga, Kandi family, ni Shanen Janelle D. Lianeta, ni Champ Navarro and family, special intention kahagadan kang D family, asin man sa mga minasunod na kalag. Aida asin Jeffrey by Julius Indonelia, Pedro Sr. Salos Elvisa by Divine Grace Bitangcor Baldon, Lenny by Dr. Jean A. Marandilla, Antonio by Diaz and Batong family, Lydia and also in Purgatory by Maria Virginia R. Posuga.
Diyos maray na hapon po giraray sa nagawos mga tugang, ngunyan sineselebre niya to ang solemnidad kan pagkamundag ni Yesu Kristo. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo ang kagulang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa indugabos mga tugang. Marhay na hapon man po. And Merry Christmas po sa indugabos. Merry Christmas din po. Sa Espiritu kan kagayagayahan, asin man kapakumbabaanin buot, sa tuyang akuunan sa tuyang mga pagkukulang asin mga kasaklan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa pabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin bakapatawadan sa tong mga kasaklan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kaguranan aking
sananuro kalangga. Yesu Kristo, kaibagan Espiritu Santo sa kamurawan kan Diyos Ama. Umibig kita. O Diyos na makangalas na nagmukna, asin urog na makangalas na nagbago, kandigdidad ng tao, warasan na mimibig kami na makisumaro kami sa sayang pagka-Diyos, nagpakanigong makira sa mong pagkatawo. Siya na kaibamong nabubuhay ang sinagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po para sa liturhiya kan tataramon. Anal daw na pagdatong kan Mesiyas, aldaw ning dakulang kaugmahan. Iyo ini ang pinapahayag sa to kan enot na babasahon. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw nin kabuludan, ang mga bitis ka nagdadaranin marhay na bareta, ka nagbabalangibog nin katoninongan, nagdudulot nin kagayagayahan, nagrurukyaw kan kaligtasan, dangan nagsasabi sa Sion, an sa indong Diyos, iyo an hade, danguganindo, an sa indong mga bantay, nagkukurahaw nin makusog, nagkukurahaw sa kaugmahan, huli tanahiling nindaan kagurangnan, na minabalik sa Sion. Sarabay magkurahaw kamo sa kaugmahan, kamong mga narumpag na lugar nin Jerusalem, huli tari naranga nin kagurangnan an sayang banal na takyag sa atubang nin gabos na banwaan. Dangan ang gabos na runa nin kinaban, makakahiling kan kaligtasan na itatao kan sa tuyang Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ang gabos na puronin kinaban, nakahiling kang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, huli kan mga ginibo niya ngangalasan. Ang tuon niyang kamot, asin banal na takyag, iyo ang nagdara kan kaligtasan. Ang gabos na puronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sayang kaligtasan. Ipinahiling ang sayang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sayang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong kan Israel. Ang gabos na puronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ang bilog na kinaban, nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Gabos sa daga, magkurahaw sa kagurangnan, ikurahaw ang sa indong kaugmahan. Ang gabos na puronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Awiton ang kaumawa nin kagurangnan sa tugtog nin arpa. Awiton sa tanog nin musika. Patanugon ang trompeta asin mga hamudyong, irukyaw ang hade, ang kagurangnan. Ang gabos na puronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ang pagdatong ni Yesu Kristo, Jesus, pinagsabi kan mga profetas sa lumang tipan. An sa iyang pagdatong, iyo ang kapunan kan gabos. Si Mateo niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Sa dakol asin man lailain na paagi kay itong panahon, ang Diyos nagtaram sa satong mga kagurangan sa paagi kan mga profetas. Alagad sa mga huring aldaw na ini, siya nagtaram sa to sa paagi kan sa iyang aki, na ibinugtak niyang paramana kan gabos, asin huli sa iya, linalang ang gabos. Siya ang liwanag kan kamurawayan ni Diyos, asin tunay na ladawan nin sa iyang pagka-Diyos. Siya ang nagpupugol kan gabos sa bagsik kan sa iyang mapangyaring tataramon. Asin pakahalean niya kan digta nin kasalan, nagtukaw siya duman sa langit, sa tuo kan Diyos no na kamahalan. Urog kahalangkaw sa mga angeles, hulita urog kahalangkaw ang ngaran na sa iyang minana.
Ang Diyos di nagsabi sa kiisay man na anghel, ika ang sakong aki. Ngunyan, ako naging sa imong ama, o ako magiging ama para sa iya, asin siya magiging aki para sa ko. Siring man, kandarahon niya ang sayang panganay digdi sa kinaaban, nagsabi, sambahon siya kan gabos na mga angheles nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan, iyo ang tataramon kay bahanin Diyos, asin ang tataramon, Diyos. Puon sa kapinunan, ang tataramon kay bahanan nin Diyos, sa paagi niya ginibo nin Diyos ang gabos. Dinin nanuman nalilalang na bakong sa paagi niya, nasa sa iya ang buhay. Ang buhay na ini, iyo ang nagtataon ng liwanag sa mga tao. Ang ilaw nagliliwanag sa kadikluman, as hindi nang gadiya na parong kan kadikluman. Ang tunay na ilaw na nagtataon ng liwanag sa gabos na tao, binadatong sa kinaban. Ang tataramon yaon sa kinaban, asin ginibo ning Diyos ang kinaban sa paagi niya, alagad, day siya namidbid kan kinaban. Nagabot siya sa sadiri niyang banwa, alagad day siya inako kan mga tawong sadiri niya. Alagad ang mga nag-ako sa kanagtubod sa iya, tinauan niya nin diretso, na magin mga aki kan Diyos. Bako sindanggikan sa dugo o sa laman, o sa kabutan nin tawo, kundi sa kabutan ning Diyos. Ang tataramon naging tawo as sinag-erok sa kaibahan niyato, pano nin biyaya sa kakatutuuhan. Nahiling mi an sayang kamurawayan, an kamurawayan ay tinao sa iya, kan sayang ama bilang bugtong niyang aki. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa idugabos mga tugang. Marahay na hapon man po. Merry Christmas po sa Saindo. Pwede daw po pakigreet an sa inyong kataid na Merry Christmas. Merry Christmas po. Pakatapos kan sa tuyang simbang gabi, nagkaigwa kita kasuhapon kan Vigil Mass, asin man Midnight Mass, sa pagsabat kining dakulaon nakapistahan kan sa tuyang simbahan. Ang solemnidad kan pagkamundag kan sa tong paratubos na si Hesu Kristo. Kang taon na 1223, si Saint Francis of Assisi nagbabaklay duman sa sarong baryo, asin muya niya ni proklama sumarahay na bareta. Namalisyahan kay ni Saint Francis di San Francisco na sa iyang mga kabanwa, kahimanwa, di man pinagsiseryoso ang saydang pagtubod. Di pinagsiseryoso. So iba nga ni, di sindang pakilabot kung magki-Christmas na.
So ibaman, so may pakilabot, pinaguhuna na so Christmas, sarong event na nangyari kay ito. An event of the past. So misteryo kan sa tuyang pagtubod, naging matabang na duman sa parte na ito kan kinaban. So mga personahes na involved sa Christmas, garibaga, day na maray midbid kan mga tao. Day na pinapahalagahan kan mga tao. So ano ang ginibo ni Saint Francis to counteract these tendencies? Saint Francis of Assisi put up the first nativity scene ining Belen, ining satuya na creche, duman kang enot na Christmas Eve kang 1223. Anong ginibo ni Saint Francis? Nagsubli siya nin baka, nagsubli siya nin donkey, pinagsubli niya man sa sarong umboy, asin sarong mag-agom. Dinaraduman sa sabsaban, asin nagduman sa mga tao. Nagpailaw siya ning kadakol na mga torches, tangani sana na mamatian kan mga tao, kung ano so namatian kan mga pastores. So people came from all over the country, and through the sounds and sights and even smells, the multitude of people became convinced that Christmas was not just a cute story, but a real event, one that is not just in the past, but something which they were called to enter in the present. Kadakol na nag-arog kay itong nativity scene duman sa Europa, asin man so mga artist nagpuo na magpinta kay ining nativity scene na ini. Tangani na i-emphasize na ang Christmas day nangyayari kay ito sana, kundi more importantly nangyayari sa presenteng panahon. So yaon kita ngunyan sa selebrasyon na ini, kan Pasko. We commemorate the great event where the Son of God, conceived by Mary, was born into our world. Kaya nga ni baga, ang nadawog niya tong sa inot na pagbasa, ang tataramon na nilaman, asin man nag-erok sa satuya. Although bako ini ang pinakadakula na solemnidad kan sa tuyang simbahan, ang pinakadakula baga na selebrasyon niya to is Easter, then Pentecost. Pero iyo ini ang pinakaugma. Kadakolin mga makulay na ilaw, kadakol na mga pagtiripon, kadakol na mga tawo na mga maugmahon. But despite these exciting events and feelings and gatherings, we cannot but feel some superficiality and even emptiness of the celebration for many people. Simple man sana ang rason. Siring duman sa enot na Belen, no, sa Bethlehem, kadakol sa tuya minasimbag, pag nagaabot ang sa tuyang kagurangnan, na dai ka mong maiistaran digdi. Dai ka mong maiistaran digdi. Yes, we have room for almost anything and everything associated with Christmas. Yaon dyan sa mga Christmas party, sa mga lalo na sa mga day nabunot, mga Peter Pangani. Yaon dyan sa mga caroling, sa simbahan, sa mall, kadakol sana. Sa mga nagsarayaw. So pinipilit ka baga sa opisina na magsayaw, pero dinhuli ta sa price, hinahali mo na lang sa imong dignidad. Kadakol na mga shows, kadakol na mga decorations, kadakol na mga pagkakan. These things fill not just our calendars, but also our minds and hearts during these days. So that ang effect kayan, there is no more room
for Jesus in our hearts. Although nagtutuktok nga ni ang satuyang kagurangnan, gusto na maging parte kan satuyang buhay, unfortunately, we are already too preoccupied with the superficial and material concerns and activities. Kan panahon ni St. Francis, garit dayong pakilabot sa mga tao, naglabyog man kita. Kadako nalugod niya to ng mga concerns na nawawalata na so pinaka-importante. So magayon mo niya na aldaw, we go back to the reason why we celebrate Christmas. Nyata ta nagse-celebrar kita din Pasko. Nyata ta we take efforts to decorate our homes. Nyata ta we take efforts na magluto kita, na magtiripon. Because first, Christmas is the celebration of God sending us a Savior. Di man ipapadara kang mahal na Diyos, Yesu Kristo, kung di man kita ililigtas. God undertook the incarnation of Jesus as true God and true man to save us from the bondage of sin. The Hindus believe, mga Hindus, they believe in 10 incarnations of God. 10. And the purpose of these incarnations, as they believe, is to restore righteousness in the world whenever and wherever there is a large-scale erosion of moral values. But for us, Christians, we only have one incarnation. And what is the purpose of that incarnation? We can find it in John 3, verse 16. For God so loved the world that He gave us His only Son, that whoever believes in Him should not perish, but have eternal life. Bako kastiguhon kita, kundi tangani ni pamati at sa iyang dakulao na pagkamot. So, we call our celebration of the incarnation as a good news. Because our Savior, ang satuyang paratubos, nagdigdi para sa tuya. So, ining Pasko palan, nagpapagirumdum sa tuya that we need a Savior every day. Tanghaning magligtas sa tuya sa kadakol sa nanyatong pagkakasala, sa kadakol sa nanyatong pagkukulang. Ining Pasko niya itong unya na taon na 2023, pinag-aagyat kita na akuon si Yesu Kristo sa satuyang mga puso. As in, isurrender ang satuyang buhay sa iya, allowing our hearts and lives to be ruled by God every single day. The second reason why we celebrate Christmas, because Christmas is a celebration of God sharing His love with us. Si Hesu Kristo, ang satuyang kagurangnan, ipinadara niya ang marhay na bareta sa satuya. As in, ano ang content kang marhay na bareta na yan? Na ang mahal na Diyos, sarong Diyos na mamumuton, na ang satuyang Diyos, sarong Diyos na mapagpatawad, mahihirakon, as in Ama. He is not a judgmental or cruel or punishing God. And He demonstrated by His life and teaching how God, our Heavenly Father, loves us, forgives us, provides for us, and rewards us. Kung babalikan niya to ang satuyang Biblia, as in isurat ang gabos na mga milagro sa bagong tipan, lalong-lalo na sa Ebanghelyo, gabos ito mahihiling nindo, they are signs of God's love. As in, ang pinaka-ultimong demonstration, kan pagkamot na ini, kan satuyang mahal na Diyos sa tuya, warang iba, kan idinusay ni Kristo ang sayang sadiri, duman sa krus. Tangani sa nang patawadon kita.
So sa giraray ining Pasko, sarong pangapudan sa tuya. Nalugod si Jesucristo, mamundag sa satuyang mga puso. Magayon so sinabi kan sarong German mystic, si Angelus Silesius. Sabi niya, Christ could be born 1,000 times in Bethlehem, but all in vain until He is born in me. Pwede ngaya si Jesucristo ipangaki duman sa Belen rinibong beses, pero inutil iyan kung dai si Jesucristo ipapangaki sa satuyang mga puso. So pangapudan kan selebrasyon niya to kan Pasko warang iba, kundi let us allow Jesus to be reborn in our hearts, not only during Christmas, but every day. Tangani na may pahiling man yato ang liwanag kaining satuyang kagurangnan sa paagi kan satuyang sadiriman, sa pagheras, sa pagkamuot, sa pag-express nin mga tataramo na mga marhay, sa pagpapatawad, sa humilding pagsirbi, asin man sa pagkamatinao. Pangatulong rason, Christmas is the celebration of Emmanuel. Siguro familiar ini sa tuya na phrase, no? Emmanuel. God living with us and within us. Ninhuli taan Diyos, padagos na yaon sa satuya. Itong Diyos na nagbareta, asin nagplano kan kaligtasan, na nagpadara ni Anghel ki Birhen Maria, parehas na Diyos na presente man sa satuyang tahaw, lalong-lalo na sa mga sakramento, lalong-lalo na sa Eucharistia, lalong-lalo na sa Biblia, lalong-lalo na sa satuyang komunidad, sa lambang paratubod. Yaon ang Diyos sa satuya. So yes, Christmas is also a reminder that we are bearers of God. Tagapagdaraman kita kan satuyang mahal na Diyos, conveying to those around us by loving them as Jesus did. And by loving them will become the best Christmas gift we can give or receive today. Kaya magayon so sinabi kang sarong autor, sabi niya, what can we do during Christmas? Given na ngaya iyan na maparty ka mo, given na ngaya iyan na magtitiripon ka mo, given na ngaya iyan na marigalo ka mo sa indong kapwa, but Christmas can be a time to mend a quarrel. Christmas can be a time to seek out a forgotten friend, to dismiss suspicion and replace it with trust, to write a letter, to give a soft answer, to encourage the young, to manifest your loyalty in word and in deed, to keep a promise, to forgo a grudge, to forgive an enemy, to apologize, to try to understand, to examine our demands on others, to think first of someone else, to be kind, to be gentle, to laugh a little more, to express our gratitude, to welcome a stranger, to gladden the heart of a child, to take pleasure in the beauty and wonder of the earth, to speak our love and then speak it again. Si Karl Barth, sarong matibay ining theologian, nagkigwa siya nin lecture sa University of Chicago Divinity School. Pagkatapos kan sa iyang speech, kang sa iyang closing lecture, so presidente kang seminaryo, nag-announce na si Dr.
Karl Barth was actually not feeling well and he was quite tired. Kaya sabi kang presidente kang seminaryo, so di na ngayon kita ma-open forum, mahapot na lang ngaya ako rin saro. So I will just ask one question on behalf of all of us. So this president of the seminary turned to the theologian and asked, of all the theological insights you ever had, which do you consider to be the greatest of them all? Sa gabos ngayang theological na sa imong pinagadalan, mga theological themes, etc., ano nga ang pinaka halangkaw duman? Medyo nag-pause ining si Karl Barth and then he answered. Sabi niya, the greatest theological insight that I ever had is this: Jesus loves me, and this I know, for the scripture tells me so. Namumutan ako ni Yesu Kristo asin aram ko ini, ninhuri tay pinahayag niya ini sa sakuya. So yes, Christmas is a celebration of this great divine love for us sinful humans, and a continuous invitation for us to allow God to be born in our hearts. Tanganing mabuhay siya sa paagi niya to. Bako sa nangunya na Pasko, kundi sa lambang aldaw kan bagong taon. Amen. Sa giraray po, Merry Christmas. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit, asin kan daga, asin kay Yesu Kristo, aking buktong niya, kagurang nanta, ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita sa tuyang amang langit nun, pinaraan niyan sa iyang bugtong na aki, sa pagtubos sa to, namundag sa Belen, pinagawitan kan mga angeles, sinambakan mga pastores, asin mga mago. Sa tuyang pamibian, sa tuyang simba, kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang naninanyugaan sa mong pamibi. Ang bilog na banuan ng Diyos, tanganing mapasaindaan kaugmahan sa Pasko kan pagkamundag, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na tao sa kinaban, tanganing mapasaindaan katoninongan na ibinarita ka ng anghel, sa mga taong marahay ang buot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga dukha, tanganing mapasaindaan pagkamuot ni Kristo, na ang pinapakadakula huli sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Ang kaakian, tanganing mamuot sindo sa Diyos na namundag sa Belen, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na uyas sa misang ini, tanganing maging kasangkapan kang katoninongan ni Kristo para sa kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa mong kinaugma, ang pagkamundagan sa imong aki, tawan sa mong grasya na kami mamundag iraray sa bagong buhay, ang Diyos na buhay ni Kristo na sa muyang paratubos, asin kagurangnan. Amen.
Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idungatang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na kunwan dulot sa imo sa sulumidad mo niyan naldaw, nahuli kayo niyang pinakaurog na paghuhusay kan sa muyang pagipagulian, nagbunga asin kapanuan ng Diyos na pagsamba itinawsa mo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Inigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinagakaligtas. Nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramo na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan. Nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip, tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling. Sa pagkamot, mabihag niya kami sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos langit no naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ganagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluyib sa sagkod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin magpasalamat binakini, asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagagadan na sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asingan sa mga obispo si Joel, asingan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa na kapagaygaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapadakonan kan mga padakon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na silpinatuod kang Diyos no nakawalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mahal daw nyamuan katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapulisawan, bantang kami nagahalat, kan mong paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asinan kapangyarihan, siringmanan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kakurangnan ni kaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, haray paghilingan sa mong kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan,
Asin bapagkaniguan na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin dagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawuan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang wiyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kilaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdabo sa kuyang harong, alagan magtarang kasana sinan sa kung kalag, maoomay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Mumibi kita. O Diyos na mahirakon, siringnan paraligtas kan kinaban, nga namundagunyan iyong ginikanan kan Diyos no napagkamundag niya mo, warasan na sa siring manapaagi, siya mismo ang maging kagtao kan buhay na daing kagadanan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ko muna po sa nagkapirang paisi. Magkakarga po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Sa Disyembre 31, aldaw ning Domingo, ang misa para sa pagsabat kan bagong taon, solemnidad ni Santa Maria, Ina ni Diyos, gigibuhon po pag alas 8 nin Banggi. Siring man sa Enero 1, aldaw nin bagong taon, ang mga schedule po kan misa iyo ang mga minasunod. 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., as in 6 p.m. Available naman po ang 2024 St. Jude Calendar sa tuyang Parish Office. Sa mga maot po magbakal, magdulok na lang po sa satong opisina. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon, ang Diyos tinding sagkod na karahayan na sa pagkanitaw kan siyang aki, nagpara kan mga diklom ning kinaban asin sa siyang mamuraway na paghamundag, pinaliwanag niya ining urog kabanal na aldaw, asin paliwanagon ang sa mga puso sa liwanag din mga marhay na gawe. Amen. Siya na nagbuot iharubay kan anghel sa mga pastores ang dakulang kaugmahan kan siyang nakakaligtas sa pagkamundag. Magpanukan sa indo mga puso kan siyang kaugmahan asin maghimo sa indo na mga paraharubay kan siyang ebanghelyo. Amen. Asin siya na nagsaro kan mga kinabanon sa mga langit nun. Kuli kan siyang pagkanitawo, magpano sa indo kan balaw kan siyang katuninungan asin karahayan buot. Asin gibuhon ka mong mga keriba sa langit no na simbahan. Amen. Asin bendisyonan ka mo kang Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa giraray po, Merry Christmas sa Indo. Merry Christmas. Ang Pasko ay sumapi, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay silang, may tatlong haring nagsidalang, at ang isa ay nagsipagalog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang bigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo'y nagmahalan, ating sundilang itong aral, at mabuhat ngayon kahit hindi ay magbigaya. At mabuhat ngayon kahit hindi ay Sa giraray po, Merry Christmas. Palakpakan tapuan sa tuyang kagurangnan, maray na hapon ko.